shamara takka wannumman si bareechee fuudhaafillee dhiirri isii hawwu qaanfannaasanii fi yoo hin qaanfanne mal faayidaa qaba rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحياء من الإيمان كان فنان إيمان الراهي رواية براتس متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه الحياء شعبة من الإيمان كان فنان دميتك تا إيمان الراتات نمنك أنفتو إيمانك أبا قدوك أنفتوك أبن جالو وانكيك إسلاما الله الراهين إسننجا جل جلاله بك إني أرغما جئتي أرغمو بك إني إتن أرغمنا ننجي بلان بوتي بلجو أچتي أرغمو دبودا نمت أفر رابردي أين رابردي أكان شمر رابردي غرو أمانتنا إرهدو شمر مسلمة يولالتن نسأل الله السلامة والعافية سيقد دي سيسنين إسننجا كيساو زمن نكون زمن تيك تاكي تجرامي أچرتي أكا قولتن هن أغر ريبو أبولينكي annaafin galle bar eenyuutuutu achirra baha dhiirri isin jaalataa nama ji'een namaa tokko na jeeni dhiiro akkas jettanii gorsanii khutba irratti yaabo wallaahi waanuma takkaaf isii fada achirratti isii agareemi badiisan itti daleynaan tabiraa barbaadaa bar dhiirri an dhiiraami nagaafadhaa jaalawwan kiyya waan dhiirri taate waan sanirraa qaba an tiktok faayidamuun haraamii hin jenne laa qananiidha abbaa itti beeketti qananiidha Facebook abbaa itti beeketti qanani yoo wallaalte ammoo jaalawwan kiyya dhukkubaan isinin jaa waan khayrii yoo keessa bacaasan addunyaa fi akhiratti itti milkooytanii achirratti intalti qullaa baatee akka feete taatu boru bar intalti tun heerumtee jaalawwan kiyya islaamaa ni dhalti yoo intalti ta'e viidiyoo ta'e achirratti agarte akkami naman salphachiisu eegaa qaanfannaadha isii tana maaltu balleessa jaalawwan kiyya islaamaa bololummaa nama bololu hin agarre jaalawwan kiyya islaamaa ni hataa miti ni hataan isinin jaalawwan kiyya xiqqaataa namaa tahuu isaa agarte bololin saabartana cufaatu attention seeker ja'anii ni bara beekamuu barbaaduu karaa hin jirreen garuu warraaddaa gadi jaleetuutu nama akkasii fadha malee namni rabbi sodaatu shamara tiktok irratti waa hin barbaadatu facebook irrattis waan barbaadatu jaalawwan kiyya islaamaa khalli baalak maal taatan boo walitti dhugaa jirtu san walitti haayimnu